Tēnā koutou katoa. Nau mai, haere mai, ki tēnei whakāturanga. Ko mātou nā akunga o te kora o Rangikora, tawa 7 me te tau 8. He waka eke noa, we are all in this waka together. Our kapahaka performance today reflects unity, strength and identity. As we paddle together, we honour those who guide and support us, our whānau, our kaiako and the spirit of our atua who walk beside us. We also acknowledge the mana of our local iwi, Ngāti Toa Rangatira and the whenua we stand on. With the support of Breed Music and Mātua Daz, we stand proud at Tamariki o Rangikora, ready to share our stories through haka and wāta. Ho mai te paki paki for Rangikora School Kapahaka!
We